Pemirsa, menjelang Idul Fitri 1445 Hijriah, jasa penukaran duit pecahan di sepanjang kawasan Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin mulai diburu warga. Terlihat bubuhan jasa penukar duit pun sibuk melayani warga. Bahkan aktivitas tersebut seakan menjadi kegiatan rutin wayah menjelang Lebaran. Menjelang Idul Fitri 1445 Hijriah, jasa penukaran duit pecahan di sepanjang kawasan Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin mulai diburu warga. Terlihat bubuhan jasa penukar duit sibuk melayani warga. Bahkan aktivitas tersebut seakan menjadi kegiatan rutin wayah menjelang Lebaran. Rudi, salah seorang penjual jasa penukaran duit pecahan, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Minggu 7 April 2024 memadahakan, sejak 3 hari ini penukaran duit pecahan mulai rami. Nominal duit pecahan nang paling banyak dicari warga adalah pecahan 2.000-an wan 5.000-an. Namun jasa penukaran duit tahun ini, ujar Rudi, cukup terbatas lantaran persediaan penukaran duit di bank-bank dibatasi, sehingga kada bisa menyimpan duit pecahan dengan jumlah banyak. Rudi menyatakan beberapa hari menjelang Lebaran jasa penukaran duit mulai mengalami kenaikan. Jika pada 10 hari pertama Ramadan jasa penukaran duit rata-rata di kisaran 10.000 rupiah untuk 100.000 rupiah, namun di penghujung Ramadan mengalami kenaikan yaitu menjadi 15.000 rupiah sampai 20.000 rupiah per 100 ribunya. Berapa hari handak hari raya nih, rame lah? Rame aja pang. Inggih. Cuma dibandingkan tahun semalam pang, Bang. Tahun semalam. Tahun semalam kan bagus lagi. Oh, terame lah gitu lah. Inggih. Ini kayak apa carian duitnya buhan pian nih? Pangalih lah tahun ini lah. Inggih. Bang. Ke mana aja pian berapa hari ini? Jadi baantri aja lah, maksudnya merupakan Baantri dulu, hanyar kan. Oh. Anu nih, berjualan kayaknya. Inggih. Cuman dalam berapa hari ini nih ada peningkatan lah dari yang seminggu sebelumnya gitu nah, buhan pian nih. Ada peningkatan. Inggih. Duit berapaan, pecahan berapa yang paling banyak dicari? Puluhan. Inggih. Tahun 5.000-an. Oh, 5.000-an. Berapa 100 ribunya nih wahini? 10.000 jua. 10.000. Mantap, inggih. Bang, ini kan dari tahun ke tahun nih kena naik, kena turun lah. Iya. Pian ini sudah berapa tahun ini menggeluti usaha kayak ini nih, Bang? Sekitar 9 tahunan. 9 tahun. Dan memang berapa tahun ini, Bang, yang mulai sakit lah gitu untuk anu nih, mulai tesepi lah gitu nah? 3 tahunan gitu lah. 3 tahunan. Berarti semenjak Covid semalam lah, Bang, lah. Iya. Itu mulai terkurang, Bang, lah. Oh, inggih. Pian memang mangkalnya di sini aja lah, Bang, atau Di sini. Apa? Dari jam berapa sampai malam kah atau kayak apa gitu? Ada. Terkadang. Oh, inggih. Cuman kalau malam lawan siang nih lebih terame mana masyarakat bersinggah biasanya? Siang. Rudi berharap warga bisa memaklumi kenaikan jasa penukaran duit ini lantaran mencari duit recehannya susah karena aktivitas bank sudah libur.